adi seffaden armen mi lawag ba du kolla for program jehidaru kamate me habelten war baajeri duha kan eden et armen mi meduge program ham fishigen kuriya daru gora muhim interview kuriya sebe enam se kuram me faha kollam beenum wa ekkam mi armen ge ani mi sihata be kanta toga wahakada den hasa gotega armen na ginafar morni amilda self kuranche kan kan okure ginafar hemmi hekade bon fane mi nikam kollan daashe kam ko e amidde kuranche kan kan amul pas jehetan as onnani enno then fitness ke me journey ki war individual journey emiheka ingani emiheka journey kodi gendana go de ki mi hona ki marhala ta kandat korabes jeheni then mikama behe kotun hedon ter ka fetur matta ka waran hasa event korean eber awafa then alon me mihar mene event a behe kotun malumat kenesmat ka sida ekama gule be fla hama tibe fruna genesten matka itor taraf ka benmen nuane aisha shifana waji ada shifana ki the wellness club ge managing director ge turun heat ke CEO ehnu to adha ma holistic wellness coach e bisme warbada marhaba danna me ge program warbada shukriya ada mi kinata alahwa mara rangalingata den war muhim event ge wahaka ehnu to men dakkala me woni commerce warakan men mi event ge taraf de fananta ade alun men wellness club ge faratun edike hospital aikon alun men mi lonziare park mi anna honihirudu hoei ashevwa november ಹತರಕುಂ ಹಯಕಂ ಮಿ ಬಾಬನಿ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಅಳುನ್ ದನ್ನವಾಣಿ ರಾಜ್ಯ ಗಾದಿ ಫುರ್ತಂ ಫಹರಂ ಮಿ ಫದ ಕಮಕ ಫೋಕಸ್ ಕುರೆವಿಗೆಂ ಗೆಂದೆವೆ ಹರಕಾತೆ ಮಿ ದುಳಹೆ ಹೊಳುವ ಶೀಗೆ ನಮುಗ ಇಂಗೆತ ಏಯ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಎಂಗೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ ಫೋಕಸ್ಡ್ ವಕಿ ಸೆಹಿ ಮಸಲ್ತಾಗ ದೆ ಮಿ ಫಹರ ಅಳುನ್ ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಫೋಕಸ್ ಅಕಿ ಅಂಹೆನುಂಗೆ ದುಳಹೆವಕಂ ಅಂಹೆನುಂಗೆ ಸೆಹತಾ ಗುಳಿಫ ಹುರಿ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಇಶು ಎಕ್ಕಮಪ್ಪ hormone health at the menopause and osteoporosis then hormone health then nevi mahuri ha befunna vesing wadanwan kannege miharu hormones aki hashiganduga then huri ha kamevves kuruwa masekken hashigan masekke kuran emme muhimmu rolen ada kura එච්චකි දැන් ඒගේ දුලහෙවකන් අලුන් මෙන්ගේ දව්වගෙන් දියුමුම් මිදිමාවා සෙහි මසල්තන් එත බෑවර අදිහම යැක්කොන් අංහෙනෙක්ගේ හයාතුග මෙනපෝසකි වර මුහිමු මරහලායි අන්න දැන් මී අලුන් මෙන්ගේ මුජතමාවග දෙකවේවස් වාහකෙන්නු මෙනපෝසකි අලුන් මෙන්ගේ ගින මීහුන්නන් හගීගතුගේ ඒගේ මවුලුමාතුනුවස් ඉංගේ ei kihine wa kamekkan tafsil kon nege mi condition en wata e maruhalaen anhenek ei komme mihakes komme anhenekes dimawa mi hayatu ga annana maruhalai ei kiye medical condition enno ehen namves menopause e mi darima wumuge marhala nimigen da diun ei ingeto ehmi e marhala ga alun menge hashiganduga eta bෑවරු හෝමෝන් තකේ බදල් වෙනුනි මදුවෙගෙන් එබතේ ඒගේ සබබුන් eta bෑවරු සිහිය මස්සල් තකෙන් එය රංගලන් අලුවෙන් මෙන අහම්මියත් කන්නු දෙවිචකම ගවා නම eta bෑවරු සිහිය මස්සල් තකෙන් එයා හුරේ බාදේ ඒකේ ek condition ei osteoporosis nuniya kashi fivu muge bali ingeto ehvima mi alun menge terega alun menge mi masekkatuga mi kasrata mi hunge sihata mi dulehe okoddin mattaka kurevunu masekketta hoga vetu vidiya ahartaka alun mena faaga kurevuni helon terikan kuda kamu hagigatuga mi condition eba anghem verin eba tahammal kure ingeto mi taklif tan eba uflamun gende tahammal kure eba gende ehmima mikamuge rangalu maulumata mikamuge rangalu awareness alun men devichekam gawana durala alun menge befulnan mikama fiyavalu elijekam wana mi prevent kurevene kantata then menopause ke sida symptoms aki misalaka mi gang hunu erun hot flashes then adya hilafa dahillun nidan udaguvun then gagarissun hulutaku garissun ngeto then frozen shoulders aki vesama warang ammu kame menopause guligen anghem befuna dimawa ngeto emim mi
mi symptoms ki ves mi wa undagu ta ki den firen befna kan e ihsas nukurane me makaednetto e ihsas kurawwa befna ing wadanwane ei wara bodu taklife regandu hama nidi nuniduma ki ei wara bodu hurahaka wane ta diri ulen detto den ehen undagu taka vena මිකං කම්වෙස් හගීගතුග කුඩකුරෙවි මි සිම්ටම්ස් වෙස් අරෑගනෙවි මි උඳගූත නූමට්ටකා එබ හුරි එත බෑවර් කන්තතකෙ කුරෙවෙන් අලුන්මගේ දිරියුළුමුගේ වට්ටෆාලිය හරකැක් කුර්ම දෙම්වෙස් එහෙම් බෑවරු කා කානාය ගෙත මි කංකමුන් එබහුරි වර බොඩබ්වෙස් එකං කන්දුයි කුරෙවි නූනිය ඒ ඉහුසාස්ත මදුකුරෙවි ඒ හුසාස්ත නුකුරෙවෙන් ගොත බට්ටන් කුරෙව එමිම අලුන්මගේ මි ඉවෙන්ට් එකි මි හුරිහා මවුලුමාත්තක ෆෝර් කොද්දේන දෙන් මි ඉවෙන්ට් ಗ ADK hospital ಗೆ ಮೆಡಿಕಲ್ ಸ್ಪೆಷಲಿಸ್ಟ್ ಉಳುವಾನೆ ಮೆಡಿಕಲ್ ಟೀಮ್ ತಂ ಹರಕತ್ತರಿ ವಡನ್ನವಾನೆ ದೆನ್ ಎಂಡೋಕ್ರೈನಾಲಜಿಸ್ಟ್ ಏಯಿ ಅಸ್ಲು ಹಾಗೀಗತ್ ಹಾರ್ಮೋನ್ ನಾ ಬೆಹೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಿ ಇಂಗೆತ ಸ್ಪೆಷಲಿಸ್ಟ್ ಕಿ ಎಮ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸೈಫ್ ಎಂಡೋಕ್ರೈನಾಲಜಿಸ್ಟ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸೈಫ್ ಹರಕತ್ತರಿ ವಡನ್ನವಾನೆ डॉक्टर शाजना गायनी बेफुंग हर कहते वडानवान अदी हमें एया एकों ADK हॉस्पिटल के फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट इवेंट गा हर कहते वडानवाने स्क्रीन इन्ना कंसल्टेशन अदी हेल्थ टॉक्स क्यू क्वेश्चन एंड आंसर्स इंटरैक्ट मा बेनु सवाल कुरेवेने स्क्रीन कुरेवेने ರಿಸ್ಕ್ ಕಿ ಹಾವರ್ಕತ್ತೋ ಹುರಿ ಎಮಿಮ ಮೀ ಹಕೀಕತುಗ ಅಳೆನ್ ದನ್ನವಾಣಿ ಮೀ ವೆಗೆಂದಾಣಿ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಇವೆಂಟಕ ಅಂಹೆಂ ಬೇಫ್ರುನ್ನಂ ಎ ಬೇಫ್ರುಂಗೆ ಹುರಿ ಮಸಲ್ ತನ್ನೂಣಿಯ ಮೀ ಇತುರ ಮಸಲೆ ನೆನ್ನಮ ವೆಸ್ ಮೌಲುಮಾತ್ ಹೋದ್ದೆವು ದೆನ್ ಮೆನಪೋಸೆ ಅಳೆನ್ ಮೆನ್ಷನ್ ಕುರಿ ಮಗ್ಗಿನ ಬೇಫ್ರುನ್ನಂ ಇಫ್ರು ಕುರವಾಣೆ ತಿಮಣ್ಣ ಅದಿ ಮೆನಪೋಸ ದಾ ಎ ಉಮ್ರ ನಾದೆಯೆ ಮೀ ಸಾಳಿ ಸಹರಾ ಫನ್ಸಾ ಸಹರಾ ಉಮುರುಗೆ ಮೀ ಹುಣ್ಣೆ ಮೀ ಮೆನಪೋಸ್ ವಣಿ ಎಹವಿಮ ತಿಮಣ್ಣೆ ತಿರೀಸ್ ಸಹರ ನೂನಿ ತಿರೀಸ್ ಪಸ್ ಸಹರ ಎಹವಿಮ ತಿಮಣ್ಣ ಕೊಮ್ಮೆ ಹೆಣ್ಣು ಜೆಹೆನೆ ಮೀ ಮೌಲುಮಾತ್ ಹೋದಾಗ ಹೆಣ್ಣು ಬೆಸ್ ಅಳುನ್ ಮೆ ಮಿ ಮಸಕೆ ಕೊರನಿ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಇಂಗೇತ ಬಿಕಾಸ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಬೆಟರ್ ದೆನ್ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಎನ್ನಂತ ಎಹವಿಮ ತಿರೀಸ್ ಪಸ್ ಸಹರ ತಿರೀಸ್ ಸಹರ್ಗೆ ಬೇಫುಂ ವೆಸಂ ವಡಾನ್ವಂವಿ ಮಿ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಕುರೆವೆನ್ ಒತಿ ಕೊಂಕೊಂ ಕಾಂತತ್ತಕೆತ್ತೋ ಕಿಹಿನೆಂ ಹೆದಿಯಾತೋ ಮಿ ಮೌಲುಮಾತ್ತಂ ಮಿ ದೆನೆಗಣೆ ಮಿ ಮೌಲುಮಾತ್ತಂ ಹಿಸ್ಸಾಕೊ ರಟ್ಟಿ ಹಿನ್ನ ವಿವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಮಿಕಮ ಹೇಲುನ್ ತೆರಿ එකකු අනික කුරුම් වෙස් මි බර මුහිම්මකම දැන් ද වෙල්නස් ක්ලබ් ගේ වෙල්නස් කෝචර්ස් හරකත් තෙරිවානේ අලුවෙන් වෙස් හරකත් තෙරිවානේ තංගෙතෝ මෙම කස්රතා කෙවුමා දිරියුළුමුගේ එහෙනිහෙන් ආදත බට්ටන් කුරම් වී ගොතා මිහුරිහා කමෙග්ගේ වර තෆ්සීල් මවුලුමාත් ලිබිගෙන්දානි දැන් තේවි සහර වවරගෙන දොස් වෙච්ච මෙහාර ස්ටිෆානා මේ දායරක හරකතර වාතා දැන් අරුන් මෙන්නා සම්වර රට්ටි හැමෝනේ වර ගිනන් හැම එක මන්සතකම වෙස් පෙනේ දැන් කොබතෝ ස්ටිෆානා දිකලවා ගොතක what is your observation මේ දිවෙහි රාජ්‍යයක අංහෙනුන්ගේ දුල හේකන් වත සිහත් මේ වාහක එහාපඩ දක්කම් මිචහෙනි කීවකන් තවත් වකින් හස්කො තිෆාක කොරවිකං කම් menopause osteoporosis hormonal health මිකං කීවකන් තෝ එහා ෆාගවා මිචහෙනි මිකමං මිහා බොඩ හම්මියත් කම දීගෙන් අලුන් මේ මසෙක්කෙ කුරම් මේ බේනුම් වීවස් තිවිදාල් වෙහෙන් වේතරෙදිය තේවි සහර දුවහුගේ තෙරේ ගලුන් මෙන්ගේ මේ මසෙක් කතුග වර ගින අංහෙම් බෙෆ්නා අලුන් මෙනා එබ දිමාවේ මිකං මං හේලුන් තෙරිකන් නෙතුමුගේ සබබුන් කෂිෆීවුමුගේ බලි නූනියා මී hormone के एत बैवर hormone imbalance के सबबुं एत बैवर तकलीफ तके एबा मी उफलवा बेफुन्ना एबा दिमावे देन ए हिसाब दिया मलुन में मी गेंदम मी चहेनी कसरता आइकों डॉक्टर ना आइकों एही तेरवेगें गुलिगें ट्रीटमेंट के गोतुगा कसरत मी गेंदन जे ये तो हेमीमा एबे फ्रुन दुलहे सिखतेगा thrive wan alun me mi dakkani ewa hakadetto survive ekande no thrive thrive woma taka emi hegge diriulumuga to be the best version of themselves ehisa badan dati taken ebad ehmima prevention alun men dekem beenum wa mujtama ki wara vibrant wara waran healthy wara fit mujtama eddatta e ufaverikam ge husas
alun menge mihunnan ihusas wani mi sihi mi masal takami undagu wun takun salame vevigen ehnoda. I think one of the most important events kan engenge to me haru kan jennu arunde hevani ma kurimes fasham vejje kan te kanne being a armen men a we hindu government tividalo hen understand no wargina kan take mege terege hori, which means we need to become that support system to our women out there ehnoda den tibe from ge me event me kya be phone nakatto tibe from open kollaf no tibe from ge partners naki ko bato me kamge terega komasara kan government na hissa kolle vidan to me alunmenge partners ge gotuga mums NGO mi ebefunge full support akkon alunme mi event mi bavani then fertility community support community then BBM adi UNFPA ingeto UNFPA ge war boddu focusing amazen adi masekkate mi anghinunge dulaheyo kama maseke kurun hemvima mi huriha befrunge support aikon alunme mi event kuriyam mi gendani tividalu hem barang muhimmu bara alun menge terega kuran jehifoy masekkate mi anghinunge dulaheyo kama then vidalu je firihem befrun ge wahaka firihem befrun ves mikaman helun teribum bara muhimmu ei anghenegge mi marhala mi kadat kura iruga hayatuge bæveriya ya ekkon mi kamuge terega mi ulemmi jeheni hennonto henvima mi kamun dimawa ei sihi masal tan ekanyen nungeto ei moodan anna badal taka nuni yaiwa undagu taka taklif taka mi hayatuge bæveriya edenegatum bara muhim mi demihunge relationship avves bara muhim kankan ehmvima firihem befrum ves mikama behe maulumat denegane adi mikama supportive veveni rangala mikamge maulumat ingigen kama bennati ve emi waram muhimukam then me ataki men make dinner day ehema me firihanunge dawar waram muhim badige ge kanyanon hame hen horiha darage sanghenonna wagi weringe gotugalu men tibunge muhim kati pa kore warabada shukriya ingeto almen kama me fishi se challenge eki genge to me doge program fishi na me sevra ma muhim kama ge wagati pa kore hem adi se faran me kama highlight kollana ashe november ehnanta ashe november ge haviru 4 kun 6 ka donu sera pak me ati ehnanta em almen gommit kon tibe funga me event vi has gena be kama wada mal mat holum fituwa mikan kama korean kore preventative matches ta nagawana kama ingeta nimma kurin sech bent pa kolla menova hama huriha befun ves wadan washe anghim befun hama umrun 30 harun beshigen hama mi huriha befun ge event eke firihem befun ves wadan washe anghim befun na ekkon de mirege dinner hasa kurawashe hormone health කොන්කාල ඩිෂ්ෂත්ව විසාලක අරුණ ෆෙනිෆෝර් ඉංගෙත ශිපාන තෆත් ඩිෂ්ත තයක් කරනවා අදර්ද කොම්ම සෙච්ච විදාල දෙම අයර අල්මන අයිඩියල් ලිපිතාට waram muhimmu ingeto protein ves ega himana protein high then vitamins minerals vi haves kinang hunna dinayaka vam waram muhimmu hasakon magnesium fada muhimmu maaddatan himene bhavatuge tarukari adi mi nut seeds himenum ves waram muhimmu hevima gostane he mi cornflakes kannane kinu okay no we need to make something out of it obra shukriya engata shifana wana government thile ko ummid kuran hama successful event ka wana kama ingeda